Ta bai ta un anochi grandi, atletanan cara nobo riba stage, nos ta hopi contento di wak esey, esey ke men ke deporte ta creciendo, ke men y bo mi ta wak e calidad, bon calidad di atleta cu nos tin anochi. Ta mester Aruba semper nos sa cu tin su mesun public, por tin concierto uno cu ta pero bodybuilding ta trece su hendenan, nos ta contento cu ta tin un sala bo me para wak Ta kere yen, anto esei ta hasi nos hopi kontentu pasobra awor nos ta bin wak despues ora nos kabi paga tur nos debenan, kuantu nos a resta pa nos por hiba nos atletanan afó pa representá Aruba. Tin nuebe kategoria, den hende muhé nos ta tin kuatro i den hende hòmber sinku. Un nos ta wak bèrdat poko poko e kategoria ta drechando, nos ta wak awe tambe pa promé biaha Hendenan riba sinkuenta, sesenta, 65 aña a kompetí. Esei ta hopi bon pasobra no ta pa mucho yòngnan so ta drenta gym, hende grandinan tambe ta drenta gym i nan ke kompetí. Mi ta hopi kontento di esei. Esei ta un ehèmpel pa tur nos hende grandinan ei pa no bisa mi por. Bo por, tur hende por i e ta bon pa salud tambe. Nos ta contento cu e categorianan, hopi hende a puntra dicon e aña aki nos no a cuminsa cu beginner, so normalmente tur aña nos tin beginner. E ta algo pa nos cuminsa cune otro aña berdad, pasobra nos a wak hopi cara nobo. Ke men pa otro aña sigur nos ta bai tin beginner atrobe. I manera mi di, nos ta hopi contento, federacion ta hopi contento con e campeonato a bai awenochi. E atleta cu ta gana awenochi cu ta bai cu nos Caribe. Unda tabatin eleccion e aña aki atrobe y mi tabata postula mi mes atrobe, so mi ta dieseis aña caba president di Centroamericana del Caribe, anto di einanan mi a pone nan pone Aruba su nomber pa nos tin e 50 aniversario pa Aruba. Pa otro aña sigur sigur ta bay tin un campeonato grandi, mi no ta bay tin Giovanni Classic manera mi ta tin e aña aki, so nos ta bay prepara pa e campeonato ey. Nos a organisa dos biaha unda tur hende ta hopi contento. Con e campeonato a bay na Aruba. Tur hende ta den tur campeonato mi bay nan ta puntra mi ki dia bo ta organisa bek na Aruba ki dia ke men Aruba ta hayo otro aña y prepara na september bosnan ta bay wak mas cu 500 atleta ta cana rond riba cay akinan na Aruba. Ku na bati kabes, nos ta pleita, nos ta zundra, keda sin papia ku otro, etcetera, etcetera, pero nos tin di bisa el danki. En bèrdat e deporte a krese bou di su maneho. Nos a biaha bai tur kaminda, Ohio, Las Vegas, etc. Atletanan, nos tin kasi sinku atleta profeshonal na Aruba, danki pa su maneho. I mi ta kere ta na su lugá, nos tin ku rekonosé nos hendenan promé ku nan bai. I mi kere yama Giovanni pa mi tene kortiku. Giovanni Arends, pasa dilanti un ratu. Ta mas grandi ku su nimi, si, no? Wak trek. Bosa mi ta contento ke esei ku tòg bo ta bo sa e deporte aki bèrdat manera Rene a splika awor ei bo ta pèrdè hopi amistat. Hendenan ta haya rabia riba bo pa kosnan ku bo mes no sa. Bo ta proba yuda pero tòg in the long run kos nunka ta sali bon. Anto hopi biaha ami komo president ami mes tin e loba hancho ami ta haya kulpa pero mi ta tum'é i mi ta sigui bai dilanti. Ya, tin un Dios, es ta mi trabou. Mi ta traha ku amor i alma pa e trabou aki. Mi a bisa mi kasá tambe, ami muri, ta den dje mi ta bin muri. Mi ke wak hende bai dilanti, mi a wak hopi atleta bai dilanti i esei ta na mi un satisfakshon hopi grandi. Ami ta un atleta, mi a retirá, pero mi ta kinan pa yuda ken ku ta pa nan tambe bai dilanti meskos ku mi. Mi ke gradisí High Performance, bo mi ta wak nunka Kafú ta faya mi, nunka. DH Nutrition, Giannis Nutrition Center, mi tin Sabor Tropical, mi tin ya Hardcore Fitness Center, danki na oficina di abogado di mi señora cu nos por a haya misa cuanto caha di pizza ahí atras. Pro Ten tambe cu a haci un bon trabou pinta nos atletanan ahí atras. Trin Active Wear, e paña pa hende muhe cu toevallig tin mas paña ta yegando den luna aki. Danki na tur, no ta un poco, pero nan a yuda nos bon. Nos ta contento cu esey y si no ta pa nan e cos aki no ta posibel. Y tambe na 24 ora mi por bisa cu boso semper ta pa nos, boso a propaganda, danki na boso tambe cu door di boso tambe nos por a yena e sala. Danki na tur di boso. 5 kilos.